Hello students, welcome to HS online classes. In previous lecture we had completed exercise 2.2 and today we will start exercise 2.3. But before this we have to understand two main concepts. First is division of polynomial and second is remainder theorem. So first topic is division of polynomial. So in this we will discuss how to divide polynomials. So consider this example. Divide 5x plus x square plus 7 by x plus 3. Means we have to divide 5x plus x square plus 7 by x plus 3. So x plus 3 is the divisor and 5x plus x square plus 7 is dividend. Okay, so first step is rearrange the terms of the dividend and divisor in the descending order of their degree. Means we have to rearrange the terms of the divisor and dividend. So what is the degree of first term? 1, degree of second 2, degree of third term is 0 in the dividend. So first we have to write x square because its degree is highest and we have to arrange the terms in the descending order. Okay, so first we will write x square, then we will write 5x. Okay, and then third term is 7. Clear? Similarly we have to arrange divisor, okay, which is x plus 3 and degree of first term is 1, degree of second term is 0, so it is already arranged. Okay, second step, divide the first term of the dividend by the first term of divisor. So first term of dividend is x square, first term of divisor is x. Divide both the term, then we'll get, if I'll divide x square by x, then I'll get x. Okay, and this x is the first term of the quotient. This x is the first term of the quotient. Okay, so पहले तो हमें ऐसे लिखना है x plus 3 which is the divisor, so we have to write outside, and x square plus 5x plus 7 is the dividend, so we have to write it inside. Okay, and first term of the quotient is x, so we have to write x there. Clear? And we have to multiply this term, means this first term of the quotient with the divisor. So if I multiply x by x plus 3, then I'll get x square plus 3x. Okay, and now we have to subtract this with the dividend. So dividend is x square plus 5x plus 7 and we have to subtract x square plus 3x, so we have to write minus sign there. If I open this bracket, then sign will change inside the bracket and this x square become minus x square. Okay, and this 3x become minus 3x. Now we have to subtract this. X square minus x square 0, cancel. 5x minus 3x will get 2x and the 7 as it is. Okay, now 2x plus 7 is new dividend and x plus 3 is the divisor, so we have to repeat second step in means we have to divide first term of the dividend by the first term of the divisor, means we have to divide 2x by x. If I'll divide 2x by x, then I'll get 2. Clear? Now this 2 is the next term of the quotient, so we have to write there 2. X is the first term of the quotient and then 2 is the second term of the quotient and its sign is plus, so we have to write plus 2 there. Clear? And we have to multiply this 2 with the divisor. So divisor is x plus 3, so we have to multiply 2 by x plus 3, then we'll get 2x plus 6. So we have to subtract 2x plus 6 with the dividend. So now new dividend is 2x plus 7, so we have to subtract 2x plus 6. So 2x plus 6, and remember one thing,
आपको लाइक टर्म्स के नीचे लाइक टर्म्स ही लिखना है। जैसे मैंने यहाँ पे एक्स स्क्वायर के नीचे एक्स स्क्वायर लिखा था, यहाँ पे एक्स के नीचे एक्स लिखा था, तो लाइक टर्म्स के नीचे लाइक टर्म्स लिखना है आपको, ये चीज़ याद रखना है। ओके, एंड नाउ वी हैव टू चेंज द साइन ऑफ 2x plus 6, so 2x is positive so it become negative बिकॉज हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन चेंज हो जाएगा, जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था अभी। ओके, एंड प्लस 6 become minus 6, so 2x minus 2x 0 and 7 minus 6 is 1, so remainder is 1 and quotient is x plus 2। ओके, ऐसे आपको डिवाइड करना है पोलिनोमियल्स को। वैसे तो ये आपके 8th क्लास में था सिलेबस में। ओके, सो हाउ टू वेरीफाई दिस, सो इट इज़ सिंपल, यू नो दिस फॉर्मूला, dividend is equals to divisor multiply quotient plus remainder, so dividend is x square plus 5x plus 7 is equals to divisor is x plus 3, okay, and quotient is x plus 2 and remainder is 1, and if you simplify this then both sides are equal, means left hand side is equals to right hand side, so your answer is correct. Clear? Okay, now सेकेंड इज रिमाइंडर थ्योरम, जैसा कि आपको इसके नाम से लग रहा है रिमाइंडर थ्योरम, सो इट इज़ यूज टू फाइंड द रिमाइंडर। क्लियर? सो कंसिडर दिस एग्जांपल, फाइंड द रिमाइंडर व्हेन 5x plus x square plus 7 इज डिवाइडेड बाय x plus 3। ये एक्चुअली मैंने सेम क्वेश्चन लिया है जो हमने यहाँ पे फर्स्ट वाला समझा है। ओके, वी हैव टू फाइंड द रिमाइंडर। रिमाइंडर फाइंड आउट करने के लिए वी कैन यूज़ रिमाइंडर थ्योरम और वी कैन यूज़ लॉन्ग डिवीज़न, जो हमने यहाँ पे किया। लॉन्ग डिवीज़न से इसका रिमाइंडर कितना आ रहा है? 1। ओके, क्लियर? सो अभी हम यूज़ करेंगे रिमाइंडर थ्योरम। सो रिमाइंडर थ्योरम में होता है क्या? ओके, सो अकॉर्डिंग टू रिमाइंडर थ्योरम फर्स्ट यू हैव टू फाइंड द ज़ीरो ऑफ द डिवीज़र। okay, so divisor is x plus 3, so we have to find its 0. okay, and this is our dividend. okay, so we have tried let px and this dividend in x variable, so we have to write px is equals to 5x plus x square plus 7, ये only represent करने के लिए। okay, this is the polynomial in x variable, that's why we have tried px। अगर ये y variable में होता then we have tried py। okay, next second step is find the zero of the divisor, divisor is x plus 3, so we have to find the zero of x plus 3। तो कभी भी कोई भी पोलिनोमियल का ज़ीरो फाइंड आउट करना है, सिंपली उसको ज़ीरो के इक्वल पुट कर दो एंड जो वेरिएबल है x या y जो भी वेरिएबल है उसकी वैल्यू फाइंड आउट करो। सो इन आवर केस x plus 3 is the divisor and we have to find its 0, so we have to put x plus 3 is equals to 0 and x is equals to minus 3, so 0 of x plus 3 is minus 3। now you have to put this value in px। okay, so जैसा कि हमने लिखा है पुट x is equals to minus 3x in px, ऐसा ही आपको नोटबुक में लिखना है, जैसा मैं यहाँ पे कर रहा हूँ एज इट इज़ यही मेथड आपको यूज़ करना है। ओके, और ये सब कुछ आपको नोटबुक में लिखना है। पहले ये लॉन्ग डिवीज़न कैसे करते हैं सारे स्टेप्स वाइज लिख लेना, लेकिन जो ये मैंने आपको होमवर्क दिए हैं ये आपको डायरेक्ट करने हैं। डायरेक्ट का मतलब आप डायरेक्ट ये कर सकते हो, ये डिवीज़न, और उसके बाद वेरिफिकेशन करना ज़रूरी है। ओके, मैंने यहाँ पे लिखा भी है डिवाइड एंड वेरीफाई, नो नीड टू राइट द स्टेप्स। ओके, सो अगर हम ये वैल्यू पुट करेंगे, वी हैव टू पुट दिस वैल्यू, मीन्स वी हैव टू पुट x इक्वल्स टू -3 इन px। okay, so px is the polynomial which is the dividend। okay, so px is equals to 5x plus x square plus 7, so instead of x we have to put -3, so this become p bracket -3 is equals to 5 multiply -3 and plus x square means -3 square plus 7, as it is 5 multiply -3 is -15 and -3 square is 9 and 7 as it is, -15 plus 9 is 6, so 6 plus 7 is 1, so 1 is the remainder when 5x plus x square plus 7 is divided by x plus 3। इसका यहाँ पे भी रिमाइंडर बना है और यहाँ पे भी बना है, तो दोनों केस में आपका सेम ही आएगा। ओके, आंसर।
चाहे आप कैसे भी, चाहे लॉन्ग डिवीजन से परफॉर्म करो, चाहे आप रिमाइंडर थ्योरम का यूज़ करो. सो रिमाइंडर थ्योरम इज यूज टू फाइंड द रिमाइंडर. ओके. सो दिस इज द डेफिनेशन, ये आप नोटबुक में लिख लेना. ओके. नाउ एक्सरसाइज 2.3. फर्स्ट क्वेश्चन, फाइंड द रिमाइंडर व्हेन x क्यूब प्लस 3x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 1 इज डिवाइडेड बाय फर्स्ट पार्ट x प्लस 1. सो इसको कैसे सॉल्व करना है आपको, जैसा कि हमने ये एग्जाम्पल सेकंड सॉल्व किया, ऐसे ही आपको ये सॉल्व करना है. सो x प्लस 1 इज़ द डिवीज़र एंड x क्यूब प्लस 3x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 1 इज़ डिविडेंड. सो फर्स्ट स्टेप इज़ फाइंड द zero of the divisor. So zero of the divisor means we have to find the zero of x plus 1 and its zero is x is equals to minus 1. जैसा कि आप यहाँ पे कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे किया ऐसे ही आपको करना है. ओके. हर एक स्टेप ऐसे लिखना है. ओके. एंड यू हैव टू पुट x is equals to minus 1 in the dividend, then you will get your remainder. Okay. Similarly you have to solve second part, third part, fourth part and fifth part. Fourth part is, sorry, third part is x, so zeros of x is 0 only, so you have to put 0 instead of x in the dividend and you will get the remainder. Okay. So first question is homework. Second, find the remainder when x cube minus ax square plus 6x minus a is divided by x plus a, sorry, x minus a. We have to find the remainder when this polynomial is divided by x minus a. So x minus a is the divisor, so we have to find the zero of the divisor. Okay. And x is the variable. Okay. And a is the real number. Okay. So you have to find the value of x. Okay. So first you have tried using using remainder theorem. Then you have tried let px is equals to x cube minus ax square plus 6x minus a, because this is a polynomial in x variable, so we have tried x here. Clear. Now we have to find the zero of the divisor, and divisor is x minus a, so x minus a is equals to 0, so x is equals to a. So 0 of x minus a is a. Okay. So we have to put this value in px. Okay. Now px is x cube minus ax square plus 6x minus a, and instead of x we have to put a. Okay. Now x cube become a cube, a multiply x square become a square, plus 6x become 6 multiply a minus a as it is, this a cube as it is, minus a multiply a square is a cube, plus 6a minus a. So a cube minus a cube cancel, 0. Okay. And 6a minus a is 5a, so 5a is the remainder. Clear. So we have tried, therefore remainder is equals to 5a when x cube minus a is x square plus 6x minus a is divided by x minus a. Clear. Third question. Okay. Third question, check whether 7 plus 3x is a factor of 3x cube plus 7x. Okay. So first question is, what is factor? If I'll ask factors of 6, tell me factors of 6. So factors of 6 are 1, 2, 3, 6. मीन्स वो नंबर जो 6 को कम्प्लीटली डिवाइड करते हैं वही उनके फैक्टर्स होंगे. क्लियर. प्राइम फैक्टर नहीं पूछ रहा हूँ, तो प्राइम फैक्टर पूछूंगा तो 2 और 6 रहेगा, बट अभी मैंने पूछा आपसे फैक्टर ओनली. सो फैक्टर्स ऑफ 6 आर 1, 2, 3 एंड 6. सो 1, 2, 3 एंड 6 क्या करेंगे, कम्प्लीटली 6 को डिवाइड करेंगे. ओके. और रिमाइंडर क्या होगा, 0 होगा. क्लियर. सो हम कह सकते हैं कि 1 इज़ द फैक्टर ऑफ 6 बिकॉज 1 डिवाइड 6 कम्प्लीटली एंड रिमाइंडर इज़ 0. क्लियर. सो रिमाइंडर 0 होना चाहिए, अगर हम डिवाइड करें तो उसका फैक्टर होगा, अदरवाइज नहीं होगा. सो इन आवर केस 7 plus 3x is divisor and 3x cube plus 7x is dividend. Clear. So if I find the remainder and a remainder, if I'll get 0 remainder, then 7 plus 3x is the factor of 3x cube plus 7x.
Okay, otherwise if remainder is not equal to 0, then 7 plus 3x is not a factor of 3x cube plus 7x. But how to write in your note, how to write in notebook? So this this third answer, first you tried using remainder theorem, and you tried let px is equals to 3x cube plus 7x, because this is the dividend. Okay, and you have to find the 0 of divisor. Divisor is 7 plus 3x. Okay, so 7 plus 3x, so x is equals to minus, x is equals to, sorry, x is equals to minus 7 by 3. Okay, so 0 of 7 plus 3x is minus 7 by 3. So now put x is equals to minus 7 by 3 in px. Okay, and I have written px is equals to 3x cube plus 7x. Okay, now here instead of x you have to put minus 7. Okay, and you have to simplify this. If you'll get 0, then you have to write 7 plus 3x is a factor of 3x cube plus 7x. Okay, if remainder is not equal to 0, then you have to write 7 plus 3x is not a factor of 3x cube plus 7x. Clear? So थर्ड क्वेश्चन इज होमवर्क, इसके बाद आप सिंप्लीफाई कर लेना और कर लेना अपने आप, ठीक है? सो ओके, so that is it for today. Thank you.